Y volviendo a temas de computación y temas que causan polémica, me apareció este video, que es de básicamente cómo quitarle el ruido a la computadora. Y pues muchos de los ruidos vienen porque las fuentes de poder genéricas, pues se les va atascando tierrita en el ventilador y obviamente al estar haciendo el giro, pues esa tierrita se va rayando y eso genera un escándalo. Y es que claro, sobre todo en las fuentes genéricas, pues los ventiladores no son de mucha calidad y esto puede causar que o tienen un diseño pues hecho a las prisas o a las carreras y esto puede generar que se les meta polvo más fácilmente. La gran pregunta es, ¿cuál es la solución correcta? ¿Abrir las fuentes, solamente limpiarlas y ya? ¿O abrir los ventiladores, ponerles aceite y cerrarlos? Yo personalmente prefiero sí lubricar los ventiladores, aunque hay personas que opinan que el hacer esto hace que se le acumule todavía más polvo y que sea contraproducente. Pero bueno, entre que sí y que no, de cualquier manera deberías darle mantenimiento al menos cada 6 meses.